Mwana wa Mungu, mwendelezo ni siri itakayokupa matokeo kwenye kila jambo unalolifanya. Mwendelezo ni kanuni itakayokuwezesha kuona matokeo kwenye kila jambo unalolifanya. Ukikosa mwendelezo, umekosa matokeo. Ukikosa kudumu kwenye jambo husika, umekosa kula matunda yake. Nisikilize mtu wa Mungu, shetani anaogopa mtu anayeweza kudumu kwenye jambo. Shetani anaogopa mtu ambaye ana mwendelezo, na ndio maana watu wengi kila wanapoanzisha jambo wanakosa utulivu na wanakosa mwendelezo ili wakose matokeo. Nisikilize, dumu kwenye hilo jambo. Usianzishe kimoja leo ukakaa siku mbili ukakimbia. Usianzishe kimoja leo akijawa na matokeo umeshakiacha. Dumu kwenye jambo mpaka umeona matokeo. Wekeza nguvu zako hapo, wekeza muda wako hapo. Kama ni maombi, omba. Kama ni biashara, fanya. Kama ni uwekezaji, dumu hapo. Dumu kwenye jambo moja mpaka umeona matokeo, na utafanikiwa katika jina la Yesu.